Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Kita lanjutkan kajian kita mengenai beberapa hal yang penting di dalam hidup ini perlu kita kaji dan perlu kita ayomi. Pelungguh sami hadir leq tempat niki membawa kepeng, membawa batu, membawa beras, membawa telekung, araq saq ndeq jauq endah bagus. Niki merupakan salah satu amal jariah pelungguh sami. Jari perlu tepikiran endah napi yat bekel, napi yat sangu, napi yat takin lemaq eleq akhir. Lamun terlalu pelesir, lamun terlalu holtah, lalu sante, nini jajal sante uiq doang, lalu terlalu jok barang niki jok to lapang Muhajirin, lain saq jauq mi kaput, lain jauq gerepek, lain jauq macem ruen jauq. Pun ndeq tuah bae mikir, pun ndeq tuah bae kecentol angen entan tiaq mate polemaq ape yat sangu. Padahal bilang jelo, bilang waktu, maraq basen Tuan Guru baruq pitu baluq mate ninggal sejelo. Leq sengkerang ndeqman nyiwaq, wah taq ninggal. Ndeqman mituq, wah taq ninggal. Pun ndeqkah niki menjadi salah satu pelajaran kita? Coba termenung. Maka pantaslah para dane kiai, para tokoh agama, masyarakat ngajak pelungguh sami bangun masjid, bangun madrasah, bangun majelis taklim. Adeq sang kembe, adeq mauq tedoe saq aran amal jariah. Amal jariah niki beda kance amal. Amal dengan amal jariah beda. Lamun amal, contoh maraq amal sembahyang itu amal. Wirid amalan. Beda kance amal jari. Lamun saq teparan aran amal niki, pasti irup tegawe, lamun tuah mate kah tegawe. Itu namanya amal. Wirid, la ilaha illallah. Istighfar, astagfirullah. Subhanallah. Baca salawat, maraq balu. Niki namanya amal. Lamun tuah mate, lamun tuah ninggal, ndeq tao gawe malik. Laguq para ulama mempunyai nama selain daripada amal, ada namanya amal jariah. Mbe kenen amal jariah niki? Amalan jariah artinya mengalir, berarti amalan yang mengalir sampai kita di dalam kubur nanti. Tamaq semen batu maraq baruq niki amal jariah selama ada di tokon, ye tao. Tetapi ingat, di dalam amal jariah ada mafhum muqabil. Muqabil arti lawanan daripada amal jariah, ada namanya dosa jariah. Hati-hati. Ada namanya dosa jariah, ibu-ibu, bapak-bapak, araq teparan dosa jariah. Mbe contoh dosa jariah? Neneq jauq-jauq leq ite, leq tradisi kita. Tradisi pertama, tradisi joget. Niki amal jariah. Ndeq tao gawe amal jariah, ndeq gawe amal dosa jariah. Joget, kenapa saya mengatakan joget ini merupakan salah satu dosa jariah? Karena apa? Tradisi turun kenurun, tradisi nu sai pecetus laeq, ye bertanggung jawab. Pikir. Secara pikiran kita, secara pikir, mangkin contoh, araq joget. Lamun setiap dengan begawe, sai pertame langaran laeq. Misal, memang ini budaya, ndeq naraq dengan siliq, ndeq naraq dengan bau, ndeq naraq dengan tangkep siq polisi. Lelaguq pegawean perlu dipertanggungjawabkan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kita itu merupakan pemimpin dan setiap yang kita pimpin itu dimintakan pertanggungjawaban. Contoh, sai pertame ngaran joget, misal amaq A, ketika merariq anak bejoget, sai joget dengan nine bekuntang doang, ndeqman tan tanjuk-anjuk bareh. Sai bedose? Dia berdosa yang mengadakan, tetapi orang yang pertama kali mengadakan itu, dia menanggung dosanya. Jadi turun temurun, ya, dan dosa jari. Mangkin penoq tiang pilih video, kanak kocet baruq lahir, baruq ketaon aran idup, kiraq bejoget, mun wah ketaon, wah paseh bejoget, tetep joget. Sai saq ajahin pertame kali, ie aran dosa jari. Mohon maaf. Tapi inilah kenyataan. Kalau kita bisa berbuat amal jariah, kenapa kita harus berbuat dosa jariah? Kalau kita bisa bergabung, ikut serta membangun masjid, kenapa kita tidak meninggalkan perkara yang tidak disenangi oleh Allah? Perlu pikir. Kenapa? Generasi bangsa terletak pada generasi, terletak pada pemudanya. Lamun pemuda, anak-anak demen joget, demen TikTok, demen selain, berembe masa depan agama ni? Berembe masa depan Kopo Kembang dah? Berembe masa depan negara dah? Itu patut kita perhitungkan. Sehingga napi kadang-kadang araq sopoq dengan demen bangun masjid, demen bangun musala, demen bangun majelis. Laguq samping nu demen endah bangun kecimon. Mohon maaf niki Bapak, memang ini ada satu orang demen pinaq joget, demen pinaq ngencik-ngencik. Bingung jari nemaq malaikat bingung. Contoh Amaq Majid, bangun masjid ikut. Pinaq musala ikut. Pinaq anu ikut. Tetapi satu lain, bak kita aneh kecimon tame ni. Be nak bingung endah malaikat, be lain kecemplungan ini. Surga apa neraka? Neraka, ndeq ketaon ya masih niki kan? Nah, ndeq ketaon masih di mana? Kan apa? Timaq meni terjadi dosa, ndeq taoq mbe taoq rahmat Allah. Tetapi ada ciri khas, ada ciri-ciri dari seorang itu mendapatkan kebaikan di sisi Allah. Niki. Nggih, ibu-ibu, bapak, terlanjut sekediq bahasan tentang kemarin sudah kita membahas tentang salat. Salat fardu, apa amalan-amalan. Mangkin terbahas setiap hidup niki, setiap perjalanan hidup niki, kita harus punya pegangan hidup. Harus punya yang namanya wirid. Harus bedoe teparan aran rutinitas kita. Contoh mangkin, tiang misal ndeq tao jage wirid maran tanpa kiai, sekediq ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tiang ndeq tao jage sembahyang maran tan ulama selain tetep bilang waktu. Ndeq tao jage tetep amalan, apalagi niki selawat. Tetapi ada satu hal, setiap kita ini, tiang, terutama pelungguh sami harus punya wirid. Kalau adik-adik di sini wiridnya apa? Wiridnya Ratibul Atas. Setiap mulai belajar, membaca wirid Ratibul Atas. Kemudian setiap mulai menghafal Quran, dia setiapnya itu membaca selawat. Selawat. Niki merupakan salah satu pegangan daripada santri. Harus bedoe wirid. Aku mangkin naiwan ndeq tao wirid, Ustaz. Araq wirid laguq ndeq ketaon. Secara manusia bedoe wirid laguq ndeq ketaon, aku wiritan tenu. Kadang maraq niki manusia niki. Bedoe wirid laguq ndeq ketaon aku siq wiritan. Contoh mangkin ketika selesai sembahyang, astagfirullahaladzim. Niki wirid adalah wirid. Tetapi ada satu wirid yang ini oleh-oleh urusan. Ada suatu wirid yang dimana ketika kita melakukan wirid niki secara rutin dari semenjak kita bangun tidur atau semenjak kita mubalig, balik, bahasa Arab balik, Ye tegawe niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji akan membuatkan pelungguh sami istana di dalam surga. Araq sopoq wirid, lamun tebace wirid niki, ye tepinaqan istane bale. Lamun mangkin doang tepinaqan bale siq dengan toaq keseneng te. Ape kaling temangke tepinaqan bale siq Neneq leq surge. Dan itu wajib hukum. Lamun wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai dengah malik lamun ndeq Allah, Al-Quran. Sai dengah malik lamun ndeq Rasulullah. Sai dengah malik lamun ndeq para ulama, para kiai, para tuan guru. Sai dengah malik. Lamun wah ye basen Al-Quran, ye basen hadis, ye basen ulama, ye basen kiai, lamun ndeq dengah, lamun ndeq patiq, sai patiq menu irup niki. Nah, baca basen Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai amalan wirid. Wirid niki artin saq rutin. Wirid atau ratib. Ratib artinya tertata atau tetap istiqomah, continue. Istiqomah. Maka kadang-kadang manusia niki sulit istiqomah. Istiqomah itu jauh lebih sulit daripada ikhlas. Lamun istiqomah sulit, baru due jelo istiqomah, baru due jelo bareng temporer. Nah, kita belajar al-istiqomah, istiqomah niki lebih afdol, lebih mulia daripada karomah. Ya, mun dengan lamun jari wali, nu ning ketahuan jari wali karena apa? Istiqomah. Nah, Nabi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada satu wirid, lamun gawe wirid niki tepinaqan bale. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man shalla 12 rak'atan fi yaumin wa lailatin," sai-sai sembahyang 12 rakaat sejelo semalem. Tetong iliq sejelo semalem. Apa katanya? "Buniya lahu bihinna baitun fil jannah." Maka Allah akan membuatkan orang tersebut surga di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 12 rakaat. Sai-sai sembahyang 12 rakaat sejelo semalam, maka Allah akan membuatkan surga atau rumah di surganya nanti. Wah tejanji, wah. Embe saq 12 rakaat niki? Ndeq 12 rakaat, barang-barang milik masih araq. Saq 12 rakaat niki araq teparan aran solat qabliyah, solat ba'diyah. Rawatib, jamak daripada ratib. Napi artin ratib? Ratib artinya tersusun dengan rapi. Jari, solat niki punya susunan, punya tata cara, punya tempat yang harus kita laksanakan. Rawatib. Nah, sai-sai gawe sembahyang rawatib saq 12 niki, maka Allah menjanjikan baginya itu surga. Allah menjanjikan akan dibuatkan rumah di surga. Pertame, mbe sembahyang rawatib niki? Pertame, nae subuh, sebelum subuh, due. Sebelum zuhur, due rakaat. Ada yang mengatakan empat rakaat. Sebelum subuh, empat rakaat. Setelah subuh, sebelum zuhur, empat rakaat. Setelah zuhur, dua rakaat. Sebelum asar, ada yang mengatakan tidak termasuk. Setelah maghrib, due rakaat. Pire jari? Due, empat, due, baluq. Setelah maghrib, due. Berarti pire? 10. Dan setelah isya, dua rakaat. Maka, lamun tetep gawe niki, dijanjikan oleh Allah rumah di surga. Ndeq berat. Adeq-adeq leq niki ampurayan. Adeq-adeq leq niki lamun ndeq sembahyang setelah maghrib, pire dende? Selain. Lamun ndeq maraq niki ntan tegawe adeq-adeq niki abot sembahyang. Yang pun angkaq araq ngerem-rem usah selain. Sai tao tedende Israel? Biasa. Lamun ndeq sembahyang selesai maghrib dua rakaat, maka tedende. Angkaq uiq ampure, lupaq uiq. Leq masjid, kebiasaan tumben ojok masjid kan ndeq naraq aiq niki, iye biang sekat sumur ndeq naraq aiq, musim kering mangkin. Ye pun adeq-adeq niki mangkin ke masjid lain, sembahyang maghrib ndeq naraq aiq. Kami bantu sumur bor di rumah ndeq naraq aiq ni. Lalu sembahyang masjid pun biasa sembahyang langsung sembahyang dua rakaat, pun lupa baca Allahumma sholli. Jari trending besar, teparan Wahabi ngono orang ya. Aku lupa karena kebiasaan. Leq mulai niki selesai sembahyang, salat dua rakaat. Tidak kata. Saya ini sembahyang dulu dua rakaat, bareh selain ibu langsung. Lamun ne maraq niki tan tebeng jari abot sembahyang. Bisa karena lamun terbiasa awal leman terpaksa gitu. Awal leman abot tejulu. Lamun wah terpaksa manusia niki lamun wah demen nikmat akan datang. Contoh mangkin. Lamun tiang lalu sembahyang malam, sembahyang malam. Lamun dipaksa diri abot, termasuk tiang lamun dipaksa diri abot, lamun terpaksa, paksa ya sama manusia niki, lamun dia terpaksa, ndeq milih biasa. Kembali ke rawatib. Dengan saq gawe sembahyang rawatib niki ada syarat-syaratnya juga. Pertama, syarat pertama daripada melakukan salat sembahyang. Lamun ndeq araq syarat niki, maka bukan salat rawatib namanya, tapi salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak itu banyak menjenisnya. Bisa termasuk salat sembahyang sunat wudu, itu sembahyang sunat mutlak. Bisa jadi itu salat sunat hajat, itu juga termasuk salat sunat mutlak. Bisa jadi salat sunat duha, itu salat sunat mutlak. Kenapa? Tidak ada waktunya, tidak ada jajaran susunannya. Tetapi kalau salat sunat rawatib itu dilakukan harus mengikuti salat wajib. Pertama syarat salat sunat rawatib, pertama sudah azan. Ni kanggo sembahyang sunat rawatib saleman subuh. Sembahyang sunat rawatib saleman subuh, salat sunat sebelum subuh niki telu aran. Ada yang namanya salat fajar. Salat fajar dengan salat sembahyang sunat subuh. Yang kedua ada namanya salat rawatib. Yang ketiga ada namanya salat sunat qobliyah subuh. Telu para. Nah, lamun dengan sembahyang sunat sebelum subuh, pire pahala? Pahala maraq kebeleq dunie lantong isi. Angkaq lamun tiang bedoe, lamun tiang siram pahala niki, maraq base lamun tiang siram pahala niki, Ibu. Mbe te tiang toloq yang kebalik, tekode yang kebeleq pahala sembahyang sunat subuh, kebeleq bapak, mbe te toloq pahala kira-kira? Kan sibuk te. Sibuk te urus pahala. Aku kuasa Allah. Ternyata pahala itu tidak diperlihatkan. Nikmat dait. Nah, pertama harus masuk waktu azan atau sudah azan. Sudah azan. Yang kedua harus diiringi dengan salat fardu. Ndeq kanggo sembahyang sunat rawatib lancar, laguq sembahyang fardu ndeq lancar. Endah kena niat. Karena apa? Karena salat fardu kita itu ditutupi oleh salat sunat rawatib kita. Enggak, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Afdalus shalah ba'dal faridah." Sebaik-baik salat, sesalat-salat salat, seafdal-afdal sembahyang setelah salat fardu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, yaitu ada yang mengatakan salat rawatib. Karena apa? Karena salat rawatib itu bisa menempeli atau bau tertempel salat fardu. Termasuk tiang, sembahyang tiang kadang-kadang kirang salah kena empi di pikiran tu. Kena. Cuma tercet. Bapak Kiai, Pak Johari, Pak Johari. Baq cek terus sembahyang tu. Oh, sembahyang ni pikiran bareh pilih nek zikir bareh ni. Padahal dengan mate sehingga lupa tahiyat awal baru. Terus bisa memajit. Ha, memajit ruan ni. Di rumah kuno tulis subuh kembing ngantok alun. Ubiang begadang tulis struktur apa ranu? Struktur organisasi. Tepiten. Maju hari, maju hari. Oh, wah lagu dia baru bak periksa rawatib. Oh, wah sembahyang qobliyah baru ni, sembahyang ba'diyah. Oh, tutup sembah tahiyat awal nu. Pahala dia nusuk. Tutup si salat rawatib sehingga sempurna sembahyang. Lagu lamun dengan dikira sembahyang rawatib, bolong-bolong sembahyang. Tuntun telecut siq api rokoq, maraq niki bolong. Telecut siq api rokoq, bolong. Tuntun kesambeq, bolong. Jari berembe, ndeq solah ruen pakaian. Bepakaian selapuq robek-robek, ndeq solah ruen masih endah. Laguq mangkin ie ngetren saq robek te no sae. Robek te serot. Ie mangkin ngetren. Niki. Jari manfaat daripada salat rawatib nu tembel. Woi, Naq Iwan, sembahyang baruq, pikiran kepeng, tolong ni bawaq kasur, mun itu bae si Mama Iwan kadu beli rokoq. Jari burung husuk. Laguq uan sembahyang rawatib, tetembel jarin sembahyang sempurne jarin. Nah, ye kenen salat rawatib. Nah, pidan kelebihan endah? Pertama syarat, syarat baruq harus masuk atau sudah azan. Yang kedua, diiringi dengan salat fardu. Nah, pidan kelebihan-kelebihan endah salat sunat rawatib dijelaskan di dalam ini. Wa Abu Daud wa Tirmizi an Ummi Habibah, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla az-zuhri wa arba'in ba'daha, harramahullahu 'alan nar." Allah. Ndeq tepinaqan bale doang. Rasulullah, sai-sai jagaq sembahyang. Man hafaza ala arba'in raka'atin, sai-sai jagaq empat rakaat sandeqman zohor, dait empat rakaat setelah zohor, maka harramallahu, harramahullahu 'alan nar, maka haram dengan jasad leq api nerake. Murah ternyata tame surge nu. Ya murah gati. Berarti mafhum mukhalafahnya apa? Lamun wah ndeq tame nerake berarti mbe taon? Surge. Surge taon. Karena dua pilihan nanti, ini nara cerite dengan surge, nerake, kance to Ancol, nara. Dua pilihan, tame surge apa tame nerake. Kemudian apa katanya Abdul Razzaq an Makhulin mursalan. Jadi hadis ini mursal dari Rasulullah terus turun sampai Abdul Razzaq. Ini Abdul Razzaq tiang ya, ya aran niki yang meriwayatkan niki. Ini Abdul Razzaq barang pun ngerawatan hadis ya, ndeq. Ternyata ilik ngopi aran, aran berarti ulama besar Abdul Razzaq. Ternyata mangkin, ternyata aran tiang lain sebenar Gaus Abdul Razzaq. Gaus nu nanti Gaus naik. Gaus nu ternyata nama ulama. Iya, udah coba lagu. Lain mak kesiri, bang mak kesiri kena jadi kepala sekolah. Abdul Razzaq nu di sana ada spasi malik aran deh. Jadi terkenal, iya jadi akte kelahiran, jadi ijazah. Ternyata berkat amakan kesiri pinaq lain aran. Mudah-mudahan selamat beliau di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Nah, jasa beliau leq tiang sangat siq beleq, ndeq bau tiang ukur. Beliau, ya Allah, ie bimbing tiang, ie ajah ngaji, ie ajah ngasar, laguq nin solah suare ndeq tao ngasar jari. Laeq masih tiang masih kadu kaset, adeq-adeq ninin dait pade kaset, lamun pelekon, ie mun dengan mule midang laeq jauq kaset siq gerak iraq, Bapak, ya. Araq cerite. Ceritaan laeq siq maksi. Sampai tengaji-ngaji, leq Tobat, masih Tobat, leq Tobat. Araq laeq cerite dengan toaq lalo midang. Dengan lamun lalo midang jauq CD kaset, ndeq CD kaset saq lamun tegeser teputer endah, ndeq ndait ya jari. Tetu lamun laeq puter kaset kadu Panu sampat, mun tamaq eleq, kereng. Yen bapak niki, kan kereng dulu kan? Saking siq nikmat, lamun bidang laeq waktu kita siq bapak, natuan, laeq siq telen bapak ini kan. Mun araq ngalih ti bidang, jok balik mun jauq, tip, jam dak-dak, balik kanak, nak saing kan? Tetu gerak jari dengan laeq duit, tip, tetu. Geser midang dengan toaq niki, bajang niki geser. Laguq saran dengan nikmat begeser, mun ndeq misalne dalem. Kata orang geser niki kan? Niki nah tetu geser saran nikmat, dah semakin geser makin atas deh. Orang-orang begeser untuk pelingken kan, begeser mendingin. Nase taek. Semakan-makan. Kenang bawa pun terlain di dalam. Berut, angkaq siq bangaq-bangaq dengan laeq jari. Maraq cerite naraq laeq aran cap jempol. Cap jempol niki napi? Lamun cap jempol, terasi. Mun araq dedare, leto bak sengkerang. Baru-baru sugul cap jempol. Mun dengan laeq kan masih ngetren sabun. Satu persen bae siq cap jempol. Mun laeq anak mangkin apa entan bedoe dile, niki kan mun cangklong, mun mandi sabun. Hebat sabun cap jempol ni, kepenoq rakit sugul nuni. Cap jempol. Tetui penoq rakit sugul kan, sirin kan si penoq rakit sugul nuni kan. Semakan-makan sugul mangkaq meni ambu anak nuni. Semakan-makan ternyate acan cap jempol. Tetu napa aja niki, walau alam aku pikir-pikir tetu masih kan niki. Cap jempol. Baik, terlanjur. Mungkin kan angkaq bergeser lagi baru. Ya murah kan itu. Nah, fa Abdul Razzaq an Makhul mursalan, "Man shalla ba'dal maghribi rak'ataini qabla an yatakallama kutibata fi illiyyin." Sai-sai sembahyang setelah maghrib, rak'ataini, due rakaat. Qabla an yatakallama, seselesai sembahyang niki ndeq ngeraos julu, ndeq ngeraos. Ajin bangket, ajin pupur, ajin wardah, ajin ataupun araq masih nu engkah sembahyang, imam senior, iya imam sebil wayat, aneh. Araq maraq niki masih. Ndeq gede penuh. Iya wah imam cuk kalau ini wala dalil, ndeq wala dalil. Baru nak jari, pinaq jari imam, selesai salam seraos saya coba. Kan ini orang munafik gitu. Dia membuat dia menjadi imam, lalu selesai sembahyang si raos, si batur. Imam si raos. Allahu Akbar, uni malik. Yo ni ada imam selesai sembahyang, araq. Ya Allah. Qabla an yatakallama, sampai imam ngeraos. Assalamualaikum, assalamualaikum. Pun wirid, ndeq ngeraos, ndeq wirid, selesai wirid. Allahumma sholli ala sayyidina, Allahumma sholli salam, salam, pun sembahyang. Due rakaat. Kutiba. Kutibata. Amun kene kutibata berarti dicatat, dicatat banyak. Amun kutiba dicatat satu doang. Laguq lamun kutiba penoq tercatat. Fil illiyyin, termasuk bukan orang-orang yang lalai. Kadang-kadang lamun dengan tekene saq lalai niki kereng malik masih nah. Waktu zohor jam 12 telung, jam 12.15. Ni sembahyang bareng jam 2.30. Ini kene orang illiyyin, orang yang lalai. Lale, penuh dengan lale, bareng lale, bareng. Ini perang penyakit illiyyin, penyakit dengan saq lale. Laguq-laguq dengan sembahyang dua rakaat setelah maghrib, maka orang tersebut dicatat bukan orang termasuk orang-orang yang lalai. Kemudian dijelaskan juga oleh Baihaqi, apa katanya? "Ijlu rak'ataini ba'dal maghribi." Percepatlah dua rakaat. Ajilu, ajil, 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 cepat. Percepat. Lamun bahasa montong ya, hurry up. Hurry up, hurry up, hurry up. Apa nah hurry up? Bahasa Inggris. Hurry up. Lamun bahasa Inggris, cepatlah, cepat. Ajilu rak'ataini ba'dal maghribi, mempercepat dua rakaat, artinya aruan ke sembahyang, ndeq perlu nganteq julu, perlu lalo ngupi julu, perlu sembahyang ba'diyah, ndeq perlu. Percepat. Liturfa'a ma'al amali, maka Allah akan mengangkat bersama amalnya. Artinya, tangkat pahala kance amalan-amalan saq lain. Kemudian yang terakhir, nih, kering 8 menit, jam 4. Kemudian kelebihan juga orang-orang yang melaksanakan sholat rawatib banyak sekali. Salah satunya juga disebutkan di dalam kitab At-Tirmizi, wa Ibnu Majah, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Man shalla ba'dal maghribi sitta raka'atin lam yatakallam fima bainahunna bisu'in, adlan lahu bi'ibadati sintai asyarata sanah." Allah. Man shalla ba'dal maghrib, sai-sai sembahyang setelah maghrib, sitta rakaatani, enem rakaat. Kata para ulama, enem rakaat niki terbagi. Salat ba'diyah dua rakaat, lamun milih. Sambung dengan salat hajat. Atau sambung dengan salat awabin. Atau apapun, yang penting enem rakaat. Tetapi dianjurkan kita salat sunnah ba'diyah dua rakaat. Salat sunat, apa nama? Salat sunat hajat. Atau salat sunat, salat yang lain. Supaya cepat hajat, melet bedoe perusahaan saq beleq, melet bedoe aru bedoe anak, melet bedoe aru bedoe cucu, adeq melet aru merariq, salat hajat. Kenapa? Adeq saq tekabulan hajat. Enem kali sembahyang, salat sunat, apa anu, qobliyah, ba'diyah, salat sunat hajat atau salat sunat awabin, salat sunat yang lain, terserah. Yang penting enem rakaat. Qabla, bila yang tu? Sitta raka'atin lam yatakallam fihi fima bainahunna bisu'in. Ndeq ngeraos saq lengeq-lengeq. Selesai sembahyang maghrib, ndeq ngeraos saq lengeq. Lamun raos saq solah, ya anggun. Bila te ngaji bareh, anggun. Atau ndeq meq tama amal itu, Darul Mu'ti wal Badri, nani ke nyengke wakaf tanah tu. Anggun. Saq raos lengeq-lengeq, ndeq raos imam, ndeq raos batur, ndeq raos buit bebalu. Kan araq bareng batur, mun sembahyang buit bebalu, saq raos bareng. Araq doang. Ndeq ngeraos saq lengeq-lengeq. Adalla lahu bi'ibadati, maka adalah diberikan balasan setimpal, sebanding dengan apa? Sintai asyarata sanah. Sama dengan orang yang beribadah 12 tahun. 12 tahun ya ibadah, mun berbeda melekok melekes naik ya. Cuman enem rakaat setelah selesai sembahyang maghrib, sembahyang sunat enem rakaat, baca Al-Quran, baca apalah. Maka pahala. Di hadis lain menjelaskan, "Man shalla sitta raka'atin ba'dal maghribi qabla an yatakallama ghufira lahu dzunubu khamsina sanah." Sai-sai sembahyang enem rakaat setelah maghrib endah, maka Allah akan mengampunkan dosanya berapa tahun? Khamsina. Khamsatun lima, lamun toman, ye kance nun pire jari? 50 tahun. Lamun zaman lain, maraq basen Tuan Guru, harus mati di julu persyarat ampunan due. Allah. Mun niki umat ite, umat baginda Nabi Muhammad, cuman sembahyang enem rakaat, tampunan dose te 50 tahun. Dose sampe laguq ndeqn dose saq penganak kepeng. Ndeqn dose saq seher batur. Ndeqn dose saq berzine. Dose sampe dose saq kocet-kecet. Dose saq litel-litel. Dose saq kolil-kolil. Dose kecek-kecek. Wah tiur batur baruq tampunan. Oh, wah salaq entan baruq tampunan. Laguq lamun dose penganak kepeng, dose dengan saq berzine, dose dengan seher batur, dose dengan saq murtad, dose dengan saq selaq, ndeqn tao tampunan saq ndeqman tobat nasuha. Tobat nasuha juluq mbe tan amun dengan maling atau dengan bedose ojok pade batur, bide malik. Lamun bedose kance neneq, cukup membaca istighfar banyak-banyak, diampunkan dosa kita. Laguq lamun dose beleq saq berhubungan kance pade manusie, contoh wah bait tanaq batur, ndeq tao ngucap istighfar kono-kono ojok neneq lamun ndeqman petulakan tanaq. Aku nin hadis dengan saq lamun bait tanaq batur sejengkaq, maka tekalongan ni belong, no? Aku nin, Kak, Dia dait kami. Hah? Nah, terus? Ulahu? Anu bener. Sai-sai ulang beleq baca kuning, man? Sai-sai zalimi batur, bait tanaq batur sejengkaq doang, maraq hadis baru. Qayyadahallahu, maka akan dikalungkan di lehernya min sab'ina, maka akan dikalungkan tujuh lapis bumi. Sejengkaq, ya, tanggung jawaban pituq rampe bumi nu lemaq. Ndeq sekedar istighfar, laguq tulakan hak batur. Oh, ampurayang, nama kake, wah bait baruq leto kepeng araq 2 juta, mun niat tobat, ndeq mate. Oh, ni kepeng sejute, keromboq araq 100.000. Istighfar minta tolong, maka tampunan. Laguq lamun dose jok Allah, dose misal dose, ape misal dose hubungan kance Allah, ndeq sembahyang, ndeq cukup istighfar dait kadaq sembahyang. Laguq lamun dose sesame manusie, ie berat niki. Numun hati-hati, aneh, nindeq begawe saran bedose jok manusie kance jok Neneq. Kenape ie berat laloq saran dose leq pade manusie niki? Wah maling, wah te, sebarang niki wah te seher batur. Ya Allah. Nggih. Nah, kembali. Kemudian yang terakhir, gufirat, di dalam riwayat yang lain, di dalam riwayat Tabrani dijelaskan, gufirat lahu zunubuhu wa in kana misla zabadil bahr. Maka yaq tampusan dose dengan saq girang sembahyang setelah magrib niki, enem rakaat niki, walaupun dose maraq kepenoq buih lautan. Kawan penem buih lautan? Kowoq. Kowoq lautan, tao betong kowoq lautan? Timaq menu kepala dose, tampunan isiq Neneq. Begitu luasnya maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh, silaq te bareng-bareng amalan. Lamun ndeq tao bilang jelo te sembahyang rawatib, insan sibuk lalo, lalo bedagang, mane-mane sisian, sisian waktu setelah magrib sembahyang. Lamun sibuk lalo selesai magrib, ndeq tao sembahyang, mane-mane manfaatkan waktu magrib itu dengan kebaikan. Nggih. Ah. Mbe, mangkin araq beketuan, mbe beleqan mangkin pahale sembahyang sunat kance mie kaput lalo zikir. Mangkin ini dua, sehingga orang ulama itu cerdas, orang ulama itu mentakwilkan satu permasalahan. Lamun sembahyang sunat memang pahale menu kebelin, tampunan dose maraq kepenoq lautan, pahale maraq pahale dengan sembahyang apa ibadah selama 12 taun, tampunan dose 50 taun. Laguq mangkin, laguq mangkin tetundang lalo zikir. Ha, mangkin. Ha. Tundang lalo zikir, ndeq pikiran mie kaput je laguq, teundang anu siq pikiran kan. Undang anu zikir, nani hajat batur, selesai magrib. Ya ibadah doang selesai magrib nu sampai ise laguq hajat batur ndeq bau penuhi, beleqan pahale penuhi hajat batur daripada ibadah mulai dari magrib sampai ise. Karena apa? Karena hajat batur wajib. Misal tiang undang pelungguh, lamun ndeq hadir pelungguh kecewa tukang undang, saq batur taoq te. Karena apa? Memenuhi hajat saudara, teman muslim kita itu kewajiban dibandingkan sholat enam rakaat sunnah. Sunnah no. Ada tahu beda mbe wajib, mbe sunnah. Lebih baik kita isi tugas kita, lebih baik kita ngajar, lebih baik kita belajar. Karena apa? Laeq araq batur tiang leq Salatiyah, diajar oleh Syekh Mustafa namanya. Lamun wirid tekeq te. Padahal kesolah gawe te wirid kan. Laguq angkan tekeq, ternyata wirid setan. Halah, aku setan, setan oleh tekene, padahal wirid, padahal kembin. Karena dia kewajiban tu wirid lamun nyengke berajah. Lamun engke berajan maraq batur saq maseh-masehan, wirid, wirid setan. Allah, coba ya, lamun cara Mekah ndeq naraq ada ajaq-ajaq, oh, seh-seh niki. Iya, jama-jama, wirid setan. Kenapa? Wirid laguq pelajaran di perhatian, ibarat sehingga apa? Tesuruh lamun araq sopoq ulama, tesuruh lamun araq dengan sakit, baitan habbatus sauda. Habbatus sauda nu kadang kan, nah, harus ibirang habbatus. Laguq salaq unin bedengah atau salaq unin nulis atau kembe jaga laun, ini baitan laun, ulah saq bireng. Anas kecil, ulah bilang mati dengan kembe terusan. Kan? Kenapa? Karena ilmu itu lebih baik daripada ibadah. Orang yang berilmu itu, yang pun perlu endah, tetap niki, apa niki? Perlu endah bidan bi kewajiban kance sunnah. Lamun memenuhi tugas kita, itu kewajiban kita jalankan. Laguq maksud ndeq tao selangi waktu mana 6 rakaat, kan? Sebab bismillahirrahmanirrahim ini berayat-ayat, apa, jalan jelas, apa nih? Kok saq penuhi 6 rakaat sekediq. Ah, iya, tepilih siq montor. Amun tepilih siq montor, ya tangguh. Nikah. Nah, niki. Yang pun perlu tendah adeq saq menuhi hajat batur daripada sunnah. Araq anak dengan kadang-kadang pura niki penoq masih yang mengatakan bahwa ibadah itu lebih baik daripada memenuhi hajat teman. Tetapi hajat itu, hajat teman itu adalah kewajiban. Kewajiban. Nggih. Nah, sekedar niki atau tiang, kesimpulannya apa? Kesimpulannya mari kita amalkan. Harus punya pegangan hidup, harus punya wirid, harus punya pegangan di dalam hidup. Lamun ndeq tao sembahyang, istiqomahan baca selawat. Ndeq tao baca selawat, istiqomahan baca istighfar. Ndeq tao baca istighfar, istiqomahan belajar. Ndeq tao istiqomah belajar, istiqomahan baca Al-Quran. Ndeq tao istiqomah baca Al-Quran, mati menu janeh. Masih ndeq tao ya. Jadi dosen, istiqomah jadi dosen, jadi guru, istiqomah jadi guru, jadi petani, istiqomah jadi petani, min haitsu la yahtasib nanti rezeki itu. Lamun istiqomah. Ampun. Jadi guru, istiqomah jadi guru, insya Allah. Jadi kadus, istiqomah jadi kadus, jalankan tugas kita. Insya Allah min haitsu la yahtasib nanti rezeki itu. Nih, pikir-pikir. Tapi dengan catatan istiqomah dan berdoa. Nggih. Itu perang setan, Bapak. Ah, itu perang setan setelah Isya dan Maghrib. Kenapa? Bainal Isya, bainal Maghrib wal Isya, dia waktu mustajabah. Tahu mustajab? Laguq ini tuh kira cepetek buet, lalu begawe, lalu rumu anak, lalu macam-macam lain tuh. Yo, ini cepetek buet setan bareng. Karena tahu. Nggih. Balik niku. Nggih, ane jam 4 nih. Nggih, kedar niki karena mungkin ada kegiatan yang lain juga agak aduan, entar mangkin ngaji pendan panas buit. Ini dalam ngaji nu panas buit, nah. Panas buit, tai lah pengirit saq demen tuan guru ngaji jadi panas buit. Semeni tetokon senyengken, semeni bareh. Iya, entah, ngantok, ampuk jaib, lamun ngaji ya pura, saya antuk nentang deh. Laguq-laguq jadi guru jaq demen te. Tiang leq Salatiah getek kan, ndeq takut getek ya, getek diriq ke. Mungkin wah tame seh bareh, sai antuk keang ke, sai antuk penenteng, bahkan araq sopoq batur, kisah nyata tiang sendiri niki. Araq batur tiang lengan Lombok, endah niki, sediah tetadiq siq batur. Ndeq, niki kisah nyata niki. Batur wah bih lalo, nie masih kirem ngerepet elor leq kitab. Allah. Perembe kenikmat kirem leq dalem majelis. Sehingge akhir isi cerite sebagai motivasi pelungguh sami. Omong ne bahas niki baru ne laguq cerite niki sebagai bentuk motivasi untuk pelungguh sami agar giat dan demen leq majelis taklim. Araq sopoq dengan saq sanget siq sugih. Sugih gati kepeng menang penoq bale beleq. lueq, kepeng, penoq, senite, lueq. Pun liwat niki di Jepang, di Jepang. Lamun dengan Jepang beduin taoq atau beduin, lamun araq dengan mele mati din araq taoq bedaftar kan. Karena apa? Karena penoq aloq kejadian di Jepang atau negara-negara kafir nu dengan mati diriq, lamun frustasi, pikiran kepeng menang, itu sugun tetutang, lalu pikiran ini tirem mele mati diriq. Iwan kali ini, ini tao tirem nanti Iwan. Nah, sehingga liwat lah. Liwat pun teket. Pas dateng tu, wah nutup pendaftaran dengan yang mati dia. Wah nutup pendaftaran dengan mati, berarti dengan mati dia ndak boleh pendaftaran. Ndeq dengan laut, di Lombok dang pire tragedi terjadi dengan mati dia. Tetolaq tebilin merariq siq beraye mati dia. Nin tao gawe proposal saut din. Gantung din. Niki kan salah satu bentuk istilahnya orang frustasi. Nah, liwatlah dengan niki dateng tu penutup pendaftaran dengan mati. Pada niki tulaklah, lemaq aru malik lalo. Pas dateng leq sopoq peken, teketuan, "Mbe melaye makake?" "Oh, masih ite jaq, yaq lalo bedaftar, lalo mati ite." "Oh, bareh julu jaq." Milu menu teh kance tiang. Bet lain. Tuh, kembe jaq awai, kembe jaq mele mati di. Baranglah. Ternyata ie piaq mele mati di penoq lalo beban hidup ke. Senine ke solah-solah, jari tekileng siq dengan, bilin tebait. Lengeqan senine beban hidup endah, bisa menjauh jok undangan. Beban hidup doang. Penoq lalo beban hidup, tepelaliq siq utang. Sehingga napi terjadi, sehingga mele mati di. Ndeq ini tindoq tirem, yayaq tirem pikiran, penoq lalo utang. Uleq bank. Ie tirem pikiran utang. Ie doang siq pikiran. Mangkin doang penoq dengan niniq tirem kembe, Aji Mako ndeq araq. Ie niniq tirem. Sehingga, oh, lamun mentie jaq milu teh. Mbe lain milu bae teh. Laguq bareh telat bedaftar bareh, bareh lamun telat bedaftar, bareh genti pendaftaran. Kepeng pendaftaran. Tetu. Milulah dengan niki kance dengan. Tetiraq ojok sopoq masjid, sopoq majelis taklim. Dengan niki dengan kafir. Tetiraq ojok masjid. Pun aku ni ndeq semen tame ojok masjid, ndeq semen tame masjid. Kembe dengan aku ni dengan kafir. Oh, lamun menu jaq, antik semeraq teh. Ya kembe, ie te tame mendaq mengaji. Tetu. Nun tokon leq masjid niki, saran masjid yemen. Angin. Pun tirem dengan niki. Nun tebilin seberaq tokon masjid niki nun tirem. Sengker selesai ngaji, selesai sembahyang dengan saq tame niki masih tirem. Sehingga ndeq roroq. Sengaq saq mayaloq penirem. Wan sangoneq pun meleng, meleng-meleng tinjot. Kenapa? Wah nutup pendaftaran bareh. Tetu, aneh. Taun tirem kan baru, angkaq ndeq roroq baru ni. Ya, tak telat, tak, kan mai penirem baru pun. Ternyata apa ni dengan, oh, apa jaq aran taoq saq tokon ni? Apa aran taoq saq tokon ni? Karena isiq pite adeq taoq tirem. Sehingga nemu kiaq tirem, pikiran kepeng, pikiran utang. Sehingga dia niniq tirem, ie empuk mele mati di ke. Laguq wah saq tokon ni leq te, mu kembe taoq tirem. Niki ibu-ibu. Angkaq lamun araq beban-beban, ndeq araq kepeng siq saur utang siq bank tokeq, no. Mun araq ndeq araq saur utang siq bank, leq bank, no. Ndeq araq tao laku makon, ndeq tao laku apa-apan, susah, lumbar leq Majelis Taklim Darul Mu'ti wal Badri, bareh serong-serong leleh subuh elor. Pun tetu wah saq dateng, dong pemurung mele mati ni karena kembe taun tirem. Araq sopoq papuq kena tiang Papuq Rinah. Ceritaq tiang seni ceritaq niki. Tati kembe bapuq, niki ni tiram bengaq ke. Pire bih jaje wasi kaken niki ni tiram. Milano. Araq dateng Rinah te ngaji? Hah? Bilang jelo Rebo leq tinjuan, niki ni tiram tati. Yayaq tiram. Niki ni pun niki tiram. Munder-mander leq bale. Laguq puk lalo berisik, jaq ndeqman dateng istadi, dengan istadi bace misalnya meleleh boleh. Niki bentuk tanazzalu, teturunan rahmat, teturunan ketenteraman, kenyamanan. Ini majlis taklim, majlis zikir, ya ampun, jelap ini tirem aneh. Gani PR, pelungguh sami namun araq keluarge mele bale, nini tirem siq pikiran tang jauq niki sang ie tol leleh elor. Apa dah leleh? Aneh, alhamdulillah, aneh. Berarti ndeq perlu. Laguq lamun telat, toleh jabaran, Pak, baca talqin. Dan baca talqin bareng. Ada yang sambel yang langsung. Kita gawe batur leq Mekah bejoraq. Lamun araq batur-batur ni tomal yang sekolah ni dalam kelas yang baca talqin. Ada yang sambel yang bareng teroro-roro ya bareng. Ni milih terus soal kan? Baca talqin doang kan. Oke, kesimpulan dari apa yang kita sampaikan yang pertama adalah mari kita jaga diri kita, mari kita punya pegangan hidup, wirid saq rutin, saq rutinitas, dan amalan sebagai penjaga awak, sebagai bekal kita di akhirat nanti. Ane lamun ndeq tao wirid jaq istiqomah tame amal, ane 2000 bilang jelo. Tiap pengajian jelo Sabtu 2000 lontar. Karena apa? Karena ndeq bade-bade barang saq sekediq siq gawe, saq istiqomah siq gawe, itu menjadi besar di sisi Allah karena bentuk keistiqomahan kita. Mungkin sekedar niki atur tiang, kurang lebihnya tiang mohon maaf, tiang berdoa mangkin bareng-bareng.